Kalau saya tidak salah, Pak Pendeta ini pendeta kedua. Saba' iatu pertama kan Pak Pendeta Nimrod pertama, le. Pak Bakurru. Mangka to mane kamu. Iya, iya, aku masih. Mangka to Pak Rante Tana. Ya. Iya. Sitarru'na to ko Ibu Elis. Ibu Elis. Ibu Elis, mangka to Pak Aser. Aser, ya. Ibu Jenny. Oh. Nah, pandita anu totemo. Yulianto. Yulianto. Ya, ya, ya. Jadi secara keseluruhan ke salama-lama na dirara te gerejata sekitar ya taun iate, ko pitu mo to tu pendeta di Jemaat Saloso yang selain yang tonna cabang pa jomai Rantepao. Karena to pissan iate Saloso cabang Rantepao, le. Iya, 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 pertama kali jemaat. Iya, iya, artinya, anakna. Iya. Anak pertamanya Rantepao tu. Anak pertamanya Rantepao tu, anu, Saloso. Saloso, ya. Saloso, iya. Nah, jadi katanya salah tak apa gitu. Iya. Bisa raka susi te Pak Pendeta. Jadi nanti mulai Pak Pendeta, kami tidak potong-potong dulu ya. Sabab kenna la maccarita komi te la ma'ulelean komi. Toh? Nah, iatu la mipokadangkan, la misa'bu dolo sangammi kumua ya, saya ini pendeta Yan Kore sanga anummi toh, mipokada. Ya, pokadami to kumua, saya melayani di Jemaat Saloso sejak tahun berapa? To mikilalai to, tahun pira, jadi Mandai, kalau mi pekutana lolang kia. Ya. Iya. Tahun pira mitugaskan sambali Saloso, umba mini torro, selako tahun pira. Ya to mirampo umba susi tu situasi jemaat, mitiro to mirampo, ta? Nah, iatu mikilalainna apa-apa sia tu, ya katakanlah pelayanan-pelayanan yang berkesan to mi. Ah, kalau mau tuh kali nah. Bukan nasang. Iya. Kelompok hari itu si pelem peda guru. Waktu tadi nah, apa tadi kami tiro ku membantu tu bisa di. Enggak tu tungara dah. Nggak, ada yang perlu masuk. Iya. Ada yang aku na kau siala napu si sule ke. Iya. Nah, ya te film na dako, tak ada na dikua diputar secara seluruhnya. Ya. Dan tu bagian-bagian tu lagi potong-potong, terus itu. Tapi yang mana kua Papi inde, den duka dako tu, oh, ini tidak bisa tidak, ini harus kita tulis karena ini menjadi sebuah kisah yang turut berpengaruh dalam pelayanan jemaat Saloso. Nah, itu jadi hal-hal seperti itu ndak apa-apa. Tapi mana carana penulis dako atau mana ko baenan ni lan sura' na menjadi mammi' dibasa toh? Iya. Pataki lan tanda sura' i katami pokadai. Sama tau duka nani nuji na Saloso na aku mana saya sembari. Kan itu tu sejarahnya kan. Ya, hal-hal seperti itu yang cerita-cerita yang kita nggak tahu. Komunikasi, tiba-tiba bang kuma male ko milian. Male ko milian atau BPS milian, tapi saya diuji 1 tahun itu, baru saya ditawari, mau kami layani di Saloso. Oke, ada syarat. Ya. Dibilang apa ko? Yang saba jong na mau lu bisa tu jong Rembon. Iya. Tak duka kalau mayang wai, tapi karena alasan studi lanjut, iya, akhirnya saya diperkenankan untuk datang karena lah ikan ibu atau yang 7 tahun mau lebih waktu. Yang mau lu jalan 8 tahun itu ya. Iya, ndak apa-apa duka mipokada dako kumua ko na ya. Sejarah pelayananmi kumua yang pertama kan 11 tahun itu mangka Pak Bakuru. Iya. Malai. Ya, ya. Beberapa kali itu ditawarkan pendeta, na tolak taruh apa mai. Na uji taruh. Kosong, memang lama kosong. Iya. 11 tahun kosong. Yang saya maksud tadi sebelum saya siapa ke anu toh, iya, yang saya maksud itu ada hal-hal yang misalnya karena prinsip, soal ajaran, soal prinsip, lalu kita biasa tegas, tegas dalam arti ko ini prinsip tidak bisa tidak. Oh. Nah, ada hal-hal yang penting dalam pelayanan. Oh, itu yang saya maksud tadi, pokok den duka itu dini maka kata mau lenian waktu apa toh? Tapi itu karena ada prinsip ajaran di dalam, prinsip kebenaran dan sebagainya, prinsip kasih toh. Termasuk tu masalah keuangan na tegas liuna to. Jadi hal-hal seperti itu yang Tasambali siapa pengarang apa itu tu. Karena saya itu mami kayak sambali. Kan dia bendahara dengan Ibu Jenny, dua mantan bendahara. Nah, tae' na bisa diumumkan tu keuangan ke tae' anu, ke tae' kutandai tongan di dolo kumua ista, jadi itu na sambali 900 maksimal tu rupiah tu anu, 900.000 persembahan masuk per bulan. Mintu' moto. Tapi iatu kusambali mo mulai tahun 2000, 91 sambali. 92 awalnya itu mulai berubah masuk isi 2 juta lebih. Tarru'-tarru' moto meningkat, tarru' uang moto saya lako Garaga cabang kebaktian de sambali, tempat kebaktian. Sambali pokokna dicabangkan langngan tu Tilengko. Oh, na den mai Tilengko. Oh, na den mai Tilengko. Na den mai Tilengko. Nang jemaat mo ya, Le? Yo, anu itu nang den duka mai cabang duka mai Ponte pissan ta. Sengki ri tu disanga nina. Oh, Sengki ri tu ki Garaga tong sambali. Dibuka. Na den mai ya ta. Bisa. Rumit tu saya anu, enong kewa da'dua memang sistem di kubenni. Waktu kan tawar menawar, aku kemarin sesembali. Iya, na berlaku ke penawaran, iya, na kami totemo penempatan, tae'mo to sitawa. Iya. Aku sinodal mo totemo tu sistem. Jadi kenna inde pa mama, inde mama na tu dan tanda itu kita sambali bang, sambali karena sola bukan sambali. Ila, sangat tahu sambali karena ada uang. Langsung saja. Langsung, jalan ini. Dari 8 tahun lebih. Oh. Iya. Jadi iya, to nina, Pak Le, mi pokada, iya, iya, kumua, pokada lo sangammi, sanga lengkapmi. Iya, iya, iya. Mi mane ceritangkan tu pelayananmi sambali Saloso, awalnya masuk di Saloso. Masuk tahun berapa dan seterusnya. Hal-hal yang berkesan selama pelayanan, ya. Nah, itu. Nah, nanti setelah maccarita mako to, mayan na upu to ko beden mo tu pekutana-pekutana ki, pekutanan to. Nah, jadi semacam tanya jawab mo sitarru'na to. Ya, ko mi manda' moran pakalore ki ba'tu mekkondong-kondong itu lilian ta. Iya. Iya, mi usahakan duka mentiro tama te. Nah, jadi iami mentiro lako muka, inde minin tiroi, iami messele lako samping, iate minin pata apa matammi. Salah misalnya. Inde mati sidi kian saba senga' ke den tau disepakatan ya ke. Iya. Ya, nah. Aku menggeser-geser, ya. Supaya di situ seolah-olah seperti perhatian. Ya, disepakatan tuh. Iya. Salah kaki kamera di kemudian. Iya, silakan, Pak. Mulai. Iya. Oke, selamat sore semua. Nama saya Pendeta Yan Kole. Punya istri satu. Anak empat. Iya. Ya, jadi dalam hal pelayanan di Jemaat Saloso, sebenarnya untuk saya di Saloso itu 11 tahun tidak ada pendeta. Setelah Pak Pendeta Bakur, ya katakanlah diusir oleh Jemaat Saloso, tidak diterima untuk lanjut untuk satu periode, gara-gara menegur orang tentang persoalan judi dan berbicara tentang, katakanlah kebenaran tentang bergereja. Nah, ketegasan beliau. Lalu beliau di sana hanya 2,5 tahun, Pak Bakur. Lalu saya diuji sekitar 1 tahun. Saya diuji untuk beberapa jenis, katakanlah semua jenis pelayanan gereja. Tentang masalah khotbah, masalah baptisan, perjamuan, pemberkatan, ada beberapa jenis pelayanan. Saya selalu diuji biasa 1 sampai 2 bulan, ditambai omo' to kian, bisa campur-campur. Jadi? Ya, ditambai omo' to ka bisa kami kasa melayani, se omo' to kian. Nah, waktu itu saya melayani di jemaat, ya, jemaat-jemaat di Klasis Rembon. Tinggal di Jemaat Maulu. Nah, jadi pada saat hampir 1 tahun saya datang melayani, saya ditanya, "Sudah berapa lama di jemaat, di apa?" Ya, istilahnya dulu unit. Unit pelayanan di Klasis Rembon. Karena ada 24 gereja saya layani di bawah. Di Rembon. Iya, sekarang jadi satu klasis. Saya sudah 7 tahun 4 bulan di Maulu. Jadi sebenarnya belum sampai mutasi. Rencana dulu itu 8 tahun, kan siap 4 tahun dulu itu mutasi toh. Satu periode. Satu periode 4 tahun dulu. Direncana untuk dua periode. Akhirnya saya ditanya, waktu hampir 1 tahun saya datang, saya ditanya, "Pak Pendeta Yan mau melayani di Jemaat Saloso?" oleh majelis gereja. Jadi ada beberapa majelis gereja di sana memang, sejarahnya menurut mereka semua keras-keras. Ya, jadi memang mereka takuti Jemaat Saloso. Malah selalu ditawarkan ada beberapa, tapi tidak diterima. Padahal dekat dengan Rantepao. Rantepao. Tapi tidak mau kalau bukan yang dikehendaki. Makanya saya diuji terus. Yang bertanya ini siapa? Oleh majelis gereja ada beberapa, ada Pak Tangke, ya. Apa, Pak Tangke, Pak Lebang, ya. Sebagai guru jemaat dulu. Dan saya lupa semua nama-namanya. Ya, jadi tanya apakah siap untuk melayani di Jemaat Saloso. Saya bilang, "Tunggu dulu." Ya. Saya tanya dulu jemaat yang saya layani karena belum waktunya. Dia bilang, "Iya, kalau setuju." Nah, nanti datang berikutnya, saya ditanya lagi, "Bagaimana? Bisa siap?" Saya bilang, "Oke, tapi ada perjanjian." Iya. Dia bilang, "Apa?" "Saya mau studi lanjut untuk mendapatkan S1." Kalau jemaat Saloso dengan yang lainnya, karena waktu itu ada berapa jemaat? Lima ya? Iya. Ndak salah lima jemaat, jemaat Tilengko, jemaat Mariri, Ponte, waktu itu masih cabang, Ponte. Tapi Mariri dengan Tilengko sudah jemaat. Iya. Lalu Saloso. Jadi ada empat jemaat dulu. Tiga jemaat, satu cabang. Ya, tiga jemaat, satu cabang. Saya bilang, "Kalau kamu setuju saya studi lanjut, oke, saya siap." Walaupun memang jemaat di unit di Rembon tidak setuju kalau saya sudah mutasi sebelum waktunya. Tapi saya bilang, "Izinkan saya untuk studi lanjut, karena jemaat di sana sudah siap kalau saya jadi mutasi." Jadi latarnya begitu, latar belakangnya. Jadi kita ada perjanjian, baru saya datang. Jadi saya mulai datang di Jemaat Saloso bulan September tahun 1999. Saya lupa tanggal 2, ya, 2 bulan itu, tanggal 27 kah, 20. 99, 91. 91, 91. Jadi, maaf, ya. Bulan? 91. Bulan 9. Tahun? Tahun 1991. Ya, di sana. Jadi setelah datang itu di bulan 9, sebenarnya saya disuruh untuk langsung ketua majelis gereja. Ya. Dia bilang, "Tunggu dulu. Saya kenal dulu semua." Harus kenal majelis gerejanya, kenal pelayanannya semua bagaimana, baru saya bisa diangkat jadi ketua. Jadi biar mi saya datang, saya melayani saja dulu. Nanti statusnya nanti diatur kemudian. Ya. Waktu Pak Pendeta tiba, yang ketua majelis siapa? Pak Tangke. Pak Tangke. Iya. Nenek Elia, Nenek Elia. Nenek Elia. Iya. Bapak Meli, Feli. Iya. Bapaknya Pak Yunus Palidu. Iya. Ya. Iparnya, iparnya Pak Yunus Palidu. Jadi itu masih, ya. Jadi, ya, di situ awalnya. Jadi pada saat orang di awal kuliah itu nanti tahun 92, saya mendaftar. Oh. Akhirnya saya mulai masuk kuliah. 1 tahun dulu melayani, baru? Ndak sampai 1 tahun. Jadi selesai sampai Desember, ya, baru saya diangkat jadi ketua majelis gereja. Waktu itu kan masih ada guru jemaat. Siapa guru jemaat? Pak Lebang waktu itu. Pak Lebang. Apa nama lengkapnya? Yusuf. Pak Yusuf Lebang, ya. Iya. Yang guru jemaat. Nah, kita dalam pelayanan, karena saya sudah pelajari dulu semua sistem, saya bilang, "Ini kita perlu ada perubahan." Karena setelah ada pendeta, berarti guru jemaat tidak ada lagi. Waktu itu sistemnya begitu. Jadi hilangkan mi guru jemaat. Ya. Nah, lalu saya perhatikan masalah keuangan, karena ada koordinator-koordinator kelompok. Saya bilang, "Ini perlu juga jelas ini sistem keuangan." Waktu itu Ibu Rombe, ya, Ibu Rombe, ya, Ibu Yohana Rombe bendahara. Ya, nanti Ibu Jenny kemudian. Ya, sekretaris waktu itu Pak Efraim Raru, almarhum yang ada sekarang. Ya. Ketua majelis Pak Tangke. Pak Tangke, ya. Sebelum diganti menjadi ketua. Iya, sebelumnya itu, ya. Jadi waktu diganti, beliau jadi wakil ketua. Iya. Ya, Pak Efraim Raru sekretaris, bendahara Ibu Yohana Rombe. Ya. Nah, di situ jalan-jalan terus. Ya, saya selalu belajar dan berkenalan, mengenal siapa ini semua. Jadi kebanyakan orang, sedangkan ipar-ipar yang lain tidak kenal tu, tandai tu kumua to inde duka lu tu nene'na ampoku. Sedangkan, ya, jadi dalam proses itu nola joko ibu. Kupelalai bangmo to tu sistem, kutiroi kukua banyak hal yang perlu kita benahi di Saloso. Ya. Jadi saya memang tegas. Jadi, oh, ada sedikit yang saya belum sampaikan. Ya. Waktu penerimaan di sana, ya, ya, apa pula itu. Waktu penerimaan, waktu saya datang diteguhkan toh. Ya, betul. Ya, jadi saya diminta untuk menyampaikan ungkapan hati. Kupokada memang dolo, kukua ada hal yang perlu saya sampaikan. Saya ini pendeta dan saya merasa bahwa saya ini dipanggil Tuhan untuk memberitakan kebenaran firman-Nya. Jadi jangan sampai di antara kita tidak memahami bahwa saya ini pendeta. Saya adalah manusia biasa yang penuh kekurangan. Saya juga manusia yang banyak dosa. Jadi, sebelum kita lanjut nanti dalam pelayanan, ada dua hal yang saya minta. Pendeta itu adalah manusia biasa. Jadi hanya karena panggilan, saya datang di sini untuk melayani. Masalah prosesnya, Saya kira kita sudah pahami karena sudah diumumkan, saya akan diterima. Saya kira tidak perlu saya ulang kembali tentang sejarah. Jadi saya ceritakan sejarahnya itu, bahwa saya diterima dengan sistem perjanjian. Ya. Ya. Jadi, ada dua yang perlu kita jemaat pahami, saya sebagai pendeta, dan pertama, saya adalah manusia biasa yang punya perasaan dan harga diri. Ya. Nah, itu. Jadi saya tekankan dulu itu. Dua hal. Saya selaku manusia biasa yang punya harga diri dan punya perasaan. Jadi le tande baraka, lamani pelayanan apa semua, saba' ko la kupokada tu tonganna, kupokada tang tonganna situru' kapatonganangku, ullendui kadanna Puang Matua. Jadi, jarang pakai bahasa Indonesia, bahasa Toraya tarru' bang diamba. Iya. Iya, bahasa Toraya. Iya, dengki mani salah paham. Saya manusia biasa. Jadi, ianna pelayanan, pakilala melona'. Saba' ia sipakilala, den mili pakilalana', den konsistori, den banua, sae komi inde banua, pakilalana'. Ya. Ke denni tang palambi'ku jona pelayanan. Ya. Ya. Ma'penduanna? Ma'penduanna, ko derka nala tae' te mai kasipokada bokoran, tapi saya ini orang transparan. Jadi, ianna den tu salaku, pokada melona'. Ya. Kumua sala to, apa mai dalam hal pelayanan. Ya. Tapi iamo te kukua ko den perasaanku, den harga diringku. Ya. Ianna harga diringku mi anu, kuewa komi, kupasusi limangku to. Kuewa komi ke katonganan. Ya. Ianna aku sala, kupakilala melona'i. Sibang sia pelayanan pogau' to, ko la susi na Puang Yesus melayani. Bagaimana kita Yesus melayani itu, demikian juga yang saya harus melaksanakan. Nah, itu yang terjadi. Dalam ibadah peneguhan. Dalam, ya, waktu peneguhan itu, sesudah itu diberikan ungkapan untuk menyampaikan. Nah, sepatah dua kata istilahnya dulu. Ya. Ya. Mindanna pandita senteguhkan komi? Tama kukira tu, buda tu, mindanna tu pandita senteguhkan. Ada beberapa orang, banyak orang memang. Saya dulu kan diurapi di Jemaat Rantepao. Iya, pengurapan Jemaat Rantepao, penugasan. Penugasan PI dulu, karena saya di PI dulu 5 tahun. Oh, iya. Baru masuk jemaat di Maulu. Jadi saya hanya dua kali mutasi, Pak. Jadi tae' mo mikilalai, Pak Pendeta, siapa yang Tane kadukan ne menjadi nama. Panggil tante, dia duduk situ nanti bantu-bantu kasih ingat. Oh. Tae' mo kukilala indanna katun teguhkan na pissan to. Yang memimpin ibadah. Pa Rumpa raka ia, Pa Angwi raka ia, tae' mo kukilala pa. Kenna no inang makarra-karra na duka tun. Rampo. Rampo teguhkan. Iyo. Waktu itu sudah apa, masih Klasis Rantepao Barat ya? Sudah Klasis Rantepao ya? Iya, Klasis Rantepao ya. Iya. Tae' mo kukilala ina. Ton teguhkan na pissan. Pendeta minda? Pendeta Ndok ja. Sambali Saloso. Iya, marko tae' kukilala ko ianna tae' na Pa Angwi, Pa Rumpa. Iya. Dari kaki coba BPS bisa tuh. 99, baik. Pa Angwi, Pa Angwi, Pa Angwi kapang kita salah 91. Be Pa Angwi kapang kita bisa kulambi' pa to na. 91 masih Pa Angwi. Ya. Sudah BPS atau masih KUGT? BPS mo. BPS mo ya. BPS mo ya, BPS ya. BPS mo ya. Sudah bukan ganti nama dari KUGT. Iya, iya. Emang kami sonde itu. Pa Angwi kita salah ketua BPS waktu itu. Kalau 91 masih Pa Angwi. Iya, Pa Angwi. Pa Angwi itu ketua BPS kan. Kan dua nasang pa to, sia Pa Rumpa, Pa Sarira, dua nasang pa PI pissan to, dua nasang pissan. Iya. Ya, jadi lanjut, terus. Di sini to dalam hal kelanjutan pelayanan, kutegaskan tu jona masalah keuangan. Saya bilang ada aturan dari gereja, mungkin pernah kita dengar, kupokada lan gereja sto, lan sidang wes gereja. Kumua iatu seng gereja harus disimpan di dalam gelas kaca. Di dalam kaca. Jadi bisa ditiro jio mai salengko, den senglan, tae' senglan. Ya kupake sebagian, kan pernah istilah itu dulu dari bendahara. Waktu itu Pak Daniel Tulak selaku bendahara, anu, pa to, jong Pak Lureng Montone. Nah, ya bendahara kan tiga periode bendahara. Bendahara di Bendahara sinode. Sinode. Dua periode. Ya, dua periode lah, iya. Tulak Pak bendahara, Pak Daniel Tulak, iatu seng gereja dipalan susi kaca. Palan gelas kenan susi kaca, ditiro tama, den raka tae' raka. Jadi lako-lako te tana ma'din tau mangindan. Ke den dilelang ba'tu apa, la jorang butuka, jorang busolo. Bisa malelang, tapi kuanni bendahara dolo. Kumua tae' pasengku, tapi akhir bulan harus dibayar. Sebab itu harus dilaporkan. Ianna tae' naibayar to ko bendahara kelompok atau bendahara jemaat ganti. Mesti ia rokkoi. Napoanu pa, apa, sambali. Iti do, anu, biasa, Pongarang. Ya, nako Pak Pongarang, nako dikka tu baine, nako, apa, pala, mangkong kang karokkon, ko na, ko den baine na te, nako, den pasal ta na mamai pangalelang, nako, terpaksa gajinna papa'ni sondanni. Harus. Jadi, Ibu Romi waktu itu, saya tidak mau tanda tangan laporan keuangan setiap bulan kalau saya tidak tahu jelasnya uangnya di mana. Kalau ada saldo, di mana uang saldonya. Ya. Buku-buku kas, buku-buku bantu, saya harus lihat bersama dengan verifikasi. Sebab tae' na bang verifikasi apa resto tu, wah, mesti kutiro tu sura'mi. Sebab la kutanda tanganni, aku kubertanggung jawab dah. Jadi, ianna den seng pa'de apa mai, aku dolo la sondai. Aku tanggung jawab, tanggung jawab aku tu keuangan. Ya, sebaik itu ah. Jadi, tae' na ma'din tu mangindan. Ianna mangindan ko, mesti nasondai kelompok. Ke setiap bulan. Jadi, ada kalanya 2 bulan, tae' sia na lako 2 bulan. Pernah 1 bulan, ada beberapa kali itu, 1 bulan saya tidak tanda, tidak ada laporan keuangan. Saya bilang, "Jangan laporkan keuangan kalau belum ditandatangani oleh ketua." Ya, jadi tegas susi na to. Ko denmo tu tau kutiro tu, anu, ko buda tu sengke pada orang to, kupokada simise' matumbaka. Ya, tu mai bendahara kelompok. Iya. Na sondai tu parapku rokko sia anungku, tanda tanganku sia kertas na lai lammai na sondai na rokko na sura' pole. Kutandai kukua na kupelada'i duka tu ilmu jiwa sia didaktik metodik sia melada' duka kan, jadi kitandai kumua, oh, palsu te apa segalanya. Tanda tanganku masa tae' kula bisa paham. Jadi na mulai malaya'-laya' to, bayangkan untongki mane rampo. Kutiro tonna tahun 2000, apa, 1992, awal tahun, kutiro yang sikasera ratu'na maksimal seng mentama setiap bulan, 900.000 rupiah. Total persembahan itu yang masuk. Ya, artinya semua jenis keuangan yang masuk gereja, termasuk pembangunan apa segala-galanya, kumpulan rumah tangga dan sebagainya, lelang-lelang, tae' nalola ko misa' juta, 900.000 maksimal itu, semua itu. Ya. Tapi setelah tegas? Setelah mulai tegas, di awal tahun 2093, langsung 2.600.000. Oh. Kendek, yo. Lipat tiga kali, ya? Lipat tiga kali, ya. Langsung, ya, malah hampir 3 juta. Jadi, susi tarru' bang to, kendek tarru'-tarru' bang to. Jadi, nang susi duka na kuperifikasi paresse tu sura'na koordinator kelompok, yo. Kukua tae' kuborai tanda tanganni tu laporan keuangan, saba' harus dilaporkan awal bulan laporan keuangan. Jadi tegas duka tu anu sambali, te Mama Gusti. Bu, apa, Ibu apa? Jenny Rombe. Ya, Ibu Jenny Rombe duka, jadi to siulu' masia te sisonda bendahara. Mama Gusti. Ya, Mama Gusti, ya. Yo, tegas duka. Ianna den tau anu kiana, nakua, tae' aku kumorai umbenni tu pandita tu sura' ke tae' na lengkap te, jadi sabbarakomi, ianna den, jadi ianna lo den tau ta'pa namai, nakua lokomi sipa'kada tu pandita. Jadi tegas duka mai ia. Ianna den to kaindanan na ta' na mamaya, na kalau komi sipa'kada tong pandita, ya na lomo sa reke bana to kian ko suste. Oh, biasa maka sipa'kada nene'na kian ko bisa siar kan. Tanggung jawab cici, oh, dako' mani na. Karokkonna ya te gajinta to apa. Mana ko gajingku tonna tu to. Penna'pa na mantarima la setengah bulan. Oh. Kulambi' opi pelayanan jona, benona tau tu tanggunganna. Iya, iya, iya. Susi to, jadi tidak pernah menerima gaji itu satu kali. Iya, iya, iya. Karena kua, ya, tongki pangasiung bisa kua. Ya, kan saya pendeta jemaat-jemaat terus. Pertama 24, kemudian lima, kemudian lima juga di, enam di Bori. Iya. Yo, jadi kan dua kali raka dimutasi. Pendeta unit terus. Pendeta unit terus, yo. Jadi, tidak pernah terima uang. Ya, la'bi pa, misa' ta' pernah ada 2 juta gajingki pisa' tu mutasi mami. Jadi, Pak Pendeta, tahun 91 tiba di Saloso, apakah sudah ada pastori waktu itu? Dan bagaimana kondisi gedung gereja yang mikilalai tonna attu to mirampo tahun 91 di Jemaat Saloso? Iya, ada mi pastori. Demo pastori, ya. Rumah baru. Rumah baru, pas baru, yo. Kan na program kami memang mo. Yo, yo, ta' kukilaina. Ya, program, yo, ya, masih mo to sambari to, mitiro siapa to samping gereja. Samping gereja, iya. Yo, sa di gereja. Masih mo to. Yo. Iya mo pastori to. Apa ko tang disan na anu bangka, jadi ya te kami la jong Rembol la inde pa tantu tanda sia, tanda sambali'na, dibukka tarru' tu ba'ba. Sia palo'ko, dibukka tarru' yo. Siapa datang masuk rumah, mau makan, silakan lihat di belakang, kalau ada silakan makan. Oh, ma'din pekutana lako tau sambali' Saloso. Yo. Ya, jadi bukan rumah saya, rumahnya jemaat, rumah anggota. Jadi, tapi tidak pernah kosong juga pembekalan. Iya. Ya, na langsung natiro anggota kumua ta' omo issinna te pasallo, na issi omo to. Ya. Biasa semba barra, apa mai kande-kande, pa'kandean te mai to mangura. Oh, bayangkan siarani ti mati sigoli na sambali' Saloso. Maningo na sola pia ya. Sebab saya pegang falsafah orang tua, nakua ianta sola pia maningo piaki, patontongki to matua. Ianta sola to mangura, sipa'kada to manguraki, patontongki to matua. Ianta sola to matua, ma'kada to matuaki, pamatasakki kumua inang buda kapaissananta. Oh, jadi falsafah to matua to, jadi kupentoi to. Jadi bebas na aku, la to baine, la pia muane. Iyo, bebas liu. Ianna gedung gereja, Pak Pendeta, itu sudah permanen, sudah batu, atau modelnya bagaimana? Kalau tidak salah, permanen, tapi sangat sederhana. Karena takua pattung padu isalian ipi, ta' mo le, papan siamo ya. Permanen mo ya? Ajari tu koran bangku. Oh, sudah bangku. Iyo, bangku-bangku, tapi masih anu biasa ya. Dindingnya sudah dinding batu. Iya, iya, tembok mi ya, tembok nasang mi ya. Mangka dukamo dipapai. Mangka nasang, iya. Denmo menara. Takua den duka mi ya, den mi ya, tapi ta' na malangka' bang susah balik ya. Den lengkap nasang mi ya. Iya, iya. Iya. WC-nya, kamar mandinya, sampingnya itu di belakang rumah saya itu sudah ada WC di situ dan sebagainya. Iya. Ya, siamo tu di mau Ya. Jadi katakanlah waktu Pak Pendeta tiba, baik gedung gereja sudah rampung, juga pastori sudah selesai ya. Iya, iya. Iya. Nah, dalam pelayanan Pak Pendeta, ada satu cerita di Saloso yang sangat terkenal, kumua Pak Ayang Kolet tu mbengkan motivasi ki ma'pakande bai nasang. Iya. Masusi to? Iya. Bisa kami pokada to? Iya, jangankan di Saloso, Pak. Jadi, aku, iamo to na yang ku ala bagian si masaina i. Iya. Iya, jadi biasa na ma'khotbah hampir 1 jam. Wah, iya, iya, itu dari dulu. Ya, kurang-kurang totemo. Ya. Kusanga lagi. Karena saya pendeta unit, iya, jadi semua saya rangkaikan dengan pembinaan. Khotbah saya itu saya rangkaikan dengan pembinaan. Iya, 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 iya. Karena dulu waktu saya di Rembon, saya selalu ikuti segala-galanya. Baik itu ma'billa abai, kupelada'i nasang, Iyo, tongku jiong lu Rembon. Iyo, yaitu peternakan, perkebunan, semua saya pelajari. Ya, jadi banyak hal. Malah di sini pernah kita juga bersama dengan Tengko Situru penelitian tentang pisang yang selalu mati pucuk toh, dengan bambu yang mati kering apa banyak. Jadi saya banyak mengikuti kegiatan-kegiatan ekstrakurikuler kenna passikola totemo di jemaat ya, buda. Jadi la politiki, la apa samai, nasang kan tae' pa digagai bang pisa ma'politik tonna tu ya toh. Ya. Jadi menyangkut, kira mi parotok gimana. Iya. Iya, iya to. Peternakan babi. Peternakan babi umba susi to. Nah, kua to Salonso biasa ma'ulelean kumua ko pa'yangkole to tu nari kan ma'pakande bai. Ya. Ya. Ya, jadi iatu ma'pakande bai, na mintu' ia kuadai to. Saba' tandai ma'billa bai, kukua, iatu ma'pakande bai ada falsafah Toraja. Moi anta la morai la berhasil, pakandeki' manuk dolo. Ianna bisamo membai tu manuk ke dibaluki, tae' nai tunu tarru', dirampun na diallian bai. Ya, ya. Ianna buda-buda bai bisamiki' nalli tedong. Oh, ianna budamo tedong to bisamo nalli uma, sia nggaragai banua. Ya, jadi dalam banyak hal, buda kupangadaran, apalagi te lendu' langngan Tilengko, Mariri sia Buntulang, apalagi te Mariri sola Tilengko, yang kumale mbawamo kantong plastik. Apa isinna, Pak? Ko ku kosong, yang kusule ke sini. Oh, iya, iya, iya. Saba' kuadai mantanang kangkung, kumua anu, 1 meter persegi bisa lima ikat. Tassu' la mai kuadai mantanang kangkung apa mai, mantanang uta, mantanang punti, malah pernah di Mariri, den tau don garagai banua karena alli punti. Kuadai, kukua iatu punti, kuadai duka carana tananni, mulai dari persiapan bibit apa semua, kuadai. Jadi akhirnya bisa nasang sayur-sayuran. Jadi yang kumale, ponno kantongan jo muka. Yo, jadi buda bang apa kua, mbana punti. Yo, jadi buah-buahan kubaa bang saba' kupa'pangadaran. Ianna anu mungkin anu to, den duka bang dibaa lako gereja. Jadi, iatu caraku, jadi buda kupa'pangadaran to. Kuadai tu mai tanaman-tanaman, bagaimana mengelola coklat, sia kopi apa mai. Buda kutandai pa tae' ri lahanku, kuning pokoknya. Ndak ada waktu juga ya. Jadi iatu na sambali, maksudnya jadi keuangan itu mulai berubah. Akhirnya, susi muta tu keadaan, malah pernah terjadi kasus apa semua, jona masalah persembahan. Persembahan iatu istilah kua apa istilah tu pekan persembahan. Iya. Ya, kujelaskan nih. Kua iatu pekan persembahan, pekan itu 6 hari. Sepekan itu kita ibadah, persembahan. Saba' ianna den ma'kumpulan rumah tangga kan biasa piring bang apa tae' pa nanu bang pundi dibaki anu. Iya. Piring di anu, dipasadia atau bersangkutan to. Karena mara bang ditandai tu persembahanna keluarga, iring jong. Napasadia bang mo. Jadi ianna dirampun ditandai ko sengna to bersangkutan te. Jadi kuadai nasang kumua ko tangnga' to kumua pira la tapenomban lako Puang, sipa'kadaki' apa mai, saba' buda ka tau umpobaine kantongna. Apalagi te mai kita muane to. Ia ko umpobaine kantongna, misiala nalli bainena, umpalaku duka seng lako muanena to. Ya, umpamanya, jadi biasa tae' tandai to mai ke anu. Buda tau anu, jadi iamoto kua na sangtaunna ni uji nai, jadi saya bicara dengan terbuka, saya bicara pokada tonganna kumua susi to tu kesimpulan la rumah tangga, siangka'ki', sikamali', sipakaboro', kita terbuka, tae' na ma'din sibunian ke dikua to sibalimiki'. Ya, sae lako, oh, buda mo to nakua. Kukua la tama raka kala to jo, ke si 6 bulanna namane lambi'ki' kumpulan rumah tangga. Pendua sangtaun to. Iyo, 6 bulanna. Olai parokko 5.000 rupiah pa'passian. Tongan mereka to kumua, iamo tanda kurre sumanga' to 6 bulanna na. Oh, male ditunu sia apa sia mai sipira. Oh, na masa la 5.000 ri diparokko. Sampai den mai tu anggota nakua, Tae' maka mikila ma'kumpulan tu. Berarti ninna la sengapa ko? Napa mikande? Bayangkan nikandemi lan banua, na den sikurin silima lan banua, sipira mikande, loko mi lian warung. Kuben pemahaman sisto. Loko mi lian warung, sipira likande sambali misa' tau. Karena si 20.000 umpamanya, lima tau 90.000, pissa ri kumande, pempirang komi kumande la sangallo. Kembali ke babi kan. Iya. Tae' mana mangka. Apa ya, waktu itu bainena, langsung dijama, natiri tau, lebih buri tu bai pakande. Kadang iya. Modal. Iya, modal sama garis. Pakande sambali tu. Iya. Iya, cuma pakande bain ko bangsa ko menjadi percontohan. Iya. Ya, itu tuh misalnya. Oh, iya. Jadi natiro anggota jemaat semua, sedang pandita ma'pakande bai, pandita na ya ma'pakande bai jama, langsung terjun. Iya. Jadi kita ada di situ tuh ma'pakande bai nasang, apa? Iya. Sedang pandita na ma'pakande bai kita lupa. Iya. Nah, itu yang contoh. Ya. Iya. Artinya langsung dengan diben motivasi, kan? Itu maksudnya tadi motivasi. Iya. Pimpinan duka kiana kata dikasih orang yang membutuhkan semua yang perlu la ma'pakande bai itu, na bentu indo' anak bai. Bilangan na dibenni. Iya, bilang dibenni ko pakande. Ko pakande tong patama gere, patarki kua, la bengkas sule tu bai ki bengko, ki bembang ri. Iya, jadi yang kio motivasi untuk ma'pakande. Ma'pakande bai sambali, ke kua kuma na kua tu sambali soso, na dek kan ma'pakande bai. Oh, iya mo tu jo. Kipakande tu bai, kipakande tu bai ki anak, indo' bai. Iya. Kipakande tu bai laki, saba' ko tang rissa na pura bang ditunu, saba' tang buana ke den keluarga na. Jadi muda PPGTS membantu langsung kerja. Itu PPGTS, yo, tu ya. Bapak anu tu ya, yang nasang tu ya. Pada ya kalian biasa ko sara mi, kena tiro mo jo to, pada sekalian mo tu pian tundui na to. Jadi mereka belajar dari situ. Jadi, yang na kiarak tu bain kito, na den bilang na anu tio, ditiro mo tio tu orang na yang diberi diakonia to. Oke, ben mo tio tu bain kito ko pakande te pa, kilalai. Kalau mo pikir anak ki, yang na den tolong, matama duka gereja. Yo, ta' nama den anu to. Jadi, ya mo tu na den istilah tabe', Pak Pendeta, den tu istilah kusa'ding pisan sambali Saloso. Sia klasis sambali nakua babi diakonia, ya mo raka to. Iya, senga' to. Nang dennya dari, dennya program anu to. Ya. Artinya pribadi kiri tio, kenapa tau narekkan di pakande bai, jadi dia Yesus to, dia sekaligus diajak dalam hal membawa persembahan. Oh, iya, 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 iya. Ya, jadi susi mi sitaru'na to, kupokada mi jona masalah persembahan. Marusak atau apa sebagainya to, sampai kepada buku-buku keuangan itu periksa semua. Apa, ya, ada banyak hal yang sering menjadi tantangan, ya, tonna dikua tae' mo tu guru jemaat. Oh, senga' duka tangnga'na to matua lako aku bisa to, sepale bang to, nakua, sambai nakua samanta na reken. Ngaronganna to. Aku saya anggap biasa saja, sa kukua aturan lah. Iyo, ta' nakun pokadai kumua ta' mana paden, saba' aturan waktu itu, ko ena den mo guru jemaat, ko den mo pandita, ta' mo guru jemaat, sa pandita mo natur langsung itu tu unsur pelayanan. Iya, iya. Ta' pe istilah bidang pelayanan pisan. Iya. Pak Pendeta, selama melayani di Saloso, apakah ada peristiwa yang Pak Pendeta ingat yang terjadi benturan antara, katakanlah, gereja atau pelayanan gereja dengan masalah-masalah adat dan budaya? Ianna kuntangnga' itu masalah benturan dengan adat budaya, ta' siara nanu bang, saba' caraku sambali' pisan, ta' aku ku anu itu to ma'tangga siapa mai, nang kupokadan aku. Kua masalah judi, masalah kegiatan-kegiatan itu, tatiro jo bang mi kadanna Puang Matua. Kumua cocok to tae' te. Saba' massinna ma'tangga. Ta' ora kukulangkuangkomi kua dai ma'tangga. Apa kukua ia, iatu tangga ta'na sesuai kapatongananna to Sarani. Oh, jadi saba' ma'tanggakomi miditalo, tania seng kumale. Ta'na kumapa'di. Patalokomi, ta' to nakungkande. Mipatamai kamu persembahan, urusanmi kamu sola Puang. Jadi den biasa den to kiana nakua, "Oh, ta'raka dipatama den persembahan tu seng tangga." Urusanmi kamu sola Puang to. Yang jelas, Iatu kasiumpuranta ko, iamoto balo' ri kula kupokadangkomi. Mitarimai kurre sumanga', tae' mitarimai ko na malona padang nola, sule langngan ia Puang kenna moronganna, saba' disuara aku. Jadi prinsip saya begitu, Pak. Menyangkut masalah-masalah adat, ko tang lissan na biasa aku nakutanai duka tau tua adat, saba' buda kutandai. Iya. Jadi aku bangmo ku langsung pokadai. Kumua ko iatu kutandai ni, iatu ada' rambu tuka', rambu solo', susi to, aluk siloera muane tallang susi to, jadi mala ma'pangada' duka na ada'. So, buda kutandai tonna tu ia to. Biasa ikut seminar-seminar adat budaya, ya. Mikilalai raka minda-minda tokoh adat ba'tu apa, parengnge' raka, ambe' tondok raka tu misisolan pissan tonna sambali' pokomi Saloso melayani? Oh, sanga banuana ri atau parengnge'. Iya, Ne' Bu'tu, te rokkona banua. Yo, sia Ne' Bakka pissan, yo. Iya, minda siapa to? Ko buda-buda pa to, domai apa sangana to, Lete. Yo, sia Ne' Lete kan ta' duka pa Nasarani to tu. Iya. Sarani mo tu, Lete tu. Sarani mene', Sarani mene' Lete ya. Anu ri Ne' apa sa, Ne' Kobi, Ne' Kobi ri. Sia inda sia to tu. Yo, artinya ya itu me tokoh adat to, ya, iya. Artinya itu tokoh adat. Tokoh adat, iya. Yo, termasuk Ne' Bakka, oh, sitantang Ne' Bakka, biasa kianu pa, ta' ki sitantang, sibali-bali kada. Kenna anu sipokada metabang siaka sipaolian kianu. Wah, sitonganna ta' na tongan to. Yo. Lalu hubungan gereja waktu itu dengan pemerintah bagaimana? Waktu itu apakah sudah ada kelurahan kah, lembang, desa kah, apa raka sanganna pissan to? Mane desa bang ari pissan. Lura, lura, yo, kelurahan mai pissan sambali. Kelurahan Langtanduk. Langtanduk, yo, kelurahan Langtanduk. Na den mai kelurahan ki, desa pa dolo undi mi na mane den lura. Yo, desa pa pissan. Na mane lura. Tahun 91 masih. 91. Iyo, na undi mira 93 mira ne sudah na sambali. Na, oh, na lura mule. Iyo, lura mule to da, iyo. Iyo, lura mo. Iyo, masih mo do puskesmas do. Kantor lura. Kantor lura do puskesmas. Iyo, langngan na banang ki pissan sambali. Mindanna lura to, to mi mane rampo jo melayani jo Saloso, mikilalai. Jadi sudah ada PAP. Iya, Ne' PAP. De, sabanong kinde temo. Ya, lura di, anu, tentara di Kariakan. Iya. Petrus Ape. Iya, Petrus Ape. Lura waktu itu, baru ndan sana to mangka mate to papa'na penyiar ro. Daya mai Lembak Rakkena, Lembak Keramat, da, la pissan tu ananna. Tentara duka. Tapi di Kariakan yo tentara tu, indo yang pekutanammi lako ma, untuk natandai sabang alamat. Jadi hubungan kami dengan pemerintah di sana, Pak, baik. Iya. Malah pemerintah lebih aktif dan sudah pokada kakeknya. Buda te mai pia biung kisolan. Iya. Yang ada bantuan do to, nakong kan. Olai, den kaseng. Bukan apa ini, Pak. Den dibaya inde, den di pia biung mati. Jadi beberapa anak yatim, sia katakan, Petro Kosik sia sirampun. Ya, anak-anak langsung si bang sia. Memperhatikan. Si bang sia tong kijong lu mau lu pissan to, jadi semua unsur agama masuk. Raskin, nah, tidak ada yang ambil. Nah, komo to ari mati, mbaya, benni pibiung. Terbuka, saya katakan tadi, rumah terbuka to. Jadi, sitong kujong rembu pissan, pia to sallang sae, jo banua, semua jenis agama datang semua. Jadi, kita terbuka semua. Ko sistem pergaulan tu, anu sia to, jadi, na porai pia sa, ya, kalena niang bapa, jadi dimotivasi bang ari, ya, yang posare apa mi, ya, sambai pira, ni kande ko ki pira piomo pira to ki, so, la dialli na, gajinta dana pira. Iya, itu gaya saya dulu itu dalam komunikasi. Mungkin dua pertanyaan lagi, Pak Pendeta. Waktu Pak Pendeta selama melayani di Saloso, itu satu periode atau dua periode? Tang kuissang pokadai kumua dua periode, saba' ta' aku la pindah kenna tang ditegasmi ra kumua harus. Dua periode. Iya, dua periode. Tahun, saya 8 tahun 1 bulan. 8 tahun, betul. Ya, berarti kan satu periode dulu 4 tahun. 4 tahun, ya. Dua periode. Jadi dari 91 sampai 99. Sampai 99 di sana. Iya. Oke. Nah, Apakah waktu itu gereja, saba' iate gereja kan nabendanmo to mirampo, nang denmoraka na di, apa bahasanna, ditahbiskan, dirara raka? Tae'pa. Tae'pa, nang tae'pa to. Tae'pa, tae'pa istilah pangarara to. Iya, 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 iya. Itu na ke na malapu' to Ne' Beres sambali'. Iya duka buda tandai to kenan sa, iamo ki sibambang to. Oke. Apa lagi sa Dolok Batu. Dolok Batu, ya, sudah, ya, kita sudah datang cerita. Nah, siapa-siapa lagi kira-kira tu majelis-majelis tua bisa misisolan pissan, mikilalai? Nenek Nabi. Oke. Mangka Iya, Ne' Madeten. Ne' Madeten, iya. Minda pa to? Iya, mato, Ne' Dolok Batu mato. Ne' Pongarrang. Nang majelismo raka Ne' Madeten to mirampo? Iya, nang majelismo. Iya, iya, terus? Sola Ne' Tangkes, Ne' Lebang, Ibu Rombe, Pak Ephraim Raru. Yo, iya nasang mato tu majelis ki rampo pissan. 91 ya? 91. Iya. Ya, Pak Tallu Lembang. Apa namanya? Karena Pak Pendeta, pendeta unit. Iya, iya. Berarti setiap hari Minggu tidak selamanya di Saloso melayani. Iya, betul. Male bangkomi keliling. Keliling terus. Nah, minda melayani ke misalnya malekomi langngan Tilengko, ba'tu malekomi lako Mariri, mindo melayani jo gereja to? Oh, diatur dolo. Kumua ianna tassu'mo, iatu la melayani, iato, iato. Tapi sule bang na sambali' ke allo, tae' kutorro dulu. Pakai pendeta dari luar juga, Pak. Iya, malah biasa pandita jio misalnya ditambai ke hari Minggu duka sipisa-pisa melayani. Paena buda penatua pa sia diaken sambali'. Syamas pa dipokada bang pa syamas pisa. Biasa melayani. Nah, jadi iatu kumpulan rumah tangga, ko biasa duka aku pa sa sule melayani pira. Iya, iya. Yang kegiatan-kegiatan khusus apa mai, ya, susi bang to, aku nasang bang sia, la sambali'na Saloso, la jona jemaat lain, ke dikua tae' sikuni melayani, saya tetap pergi. Jadi bisa sipendua sangallo male melayani, ke takkala. Ya, jadi tae' kubela berhenti, jarang tu iko kumua tae' na den pelayanan la sangallona. Ke anu ya. Dulu karena masih satu dengan Rantepao, iate Sambalin Salu nasanga biasa napokada tau le. Iya, iya. Misa' unit to le. Iya, misa' unit. Unit apa sanganna disanganna biasa? Tae' disanga unit, disanga kelompok. Sanga kelompok. Iya, kelompok 1, 2, 3, 4. Ndak, maksud saya kan, iate klasis Rantepao kan pira jemaat? Tae' dipokada le unit. Oh. Iya. Jadi, artinya istilah unit itu hanya dalam rangka pelayanan pendeta, pendeta saja. Hanya pelayanan pendeta, ya. Oke. Iya. Tidak dikelompokkan begitu dalam klasis, ya? Tidak, iya. Tae' pe na kelompok ke Rantepao pisa kumua den unit na, ya. Iya, iya. Ya, dikua bang ya anggota jemaat, anu, klasis Rantepao, ya. Waktu itu sudah berapa jemaat di klasis Rantepao, Pak Pendeta, kalau mikilalai tahun 91 itu? Kecuali Rantepasele, tae' pa to. Kecuali Rantepasele yang belum ada, ya? Ya, jadi Sangkombong. Sangkombong tae' duka pa. Pniel tae' duka pa. Iya. Kan undi nasang mai to. Iya. Jadi yang ada itu jemaat Malango, jemaat Elim, Buntu Pasele, Karassik. Iya. Nah, Rantepao baru lima di sini. Nah, sebelah juga empat. Di sebelah ada, ada empat. Ada Tilengko, Saloso, Tilengko, Mariri, dan cabang Buntulang. Cabang Buntulang. Iya. Oh, tae' pa Singki itu. Tae' pa, ona sambali' tahun 96 kalau ndak salah kita bikin tempat kebaktian. 99, 96. Nah, dipaden tempat kebaktian sambali' dolo. Tahun 96 berarti Pak Pendeta masih bertugas di Saloso. Iya, masih. Itu dasarnya membuat tempat kebaktian kenapa, Pak? Nah, pelayanan. Ya, kua tang palambi' te mai to matua-tua, la male so, ya moto na berusahakan nalli uma sambali', jadi pannimo gereja sambali'. Lan na lu te ipanni tempat pastori sambali ya. Iya. Ya dolo dialli to ne, ya bang, ya ipanni gereja dolo to. To pastori. Tapi waktu itu namanya tempat kebaktian, ya? Iya, tempat kebaktian pa dolo. Ya. Terus nanti berubah jadi cabang kapan? Ya, kalau nggak salah tahun 94 raka, 95 raka na mulai dialli tu padang sambali, ada tempat kebaktian, nanti 97 barangkali cabang. Nah, kan satu ri maleki na anu, di tahun 2000 na ditabiskan jadi jemaat, dewasakan. Iya. Nah, tak dewasakan gimana? Tapi dalam masa Pak Pendeta lah dia dibuka jadi tempat kebaktian dan berubah menjadi cabang. Iya. Jadi saya masih di sana waktu itu. Nah, waktu itu pelayanan di sana itu sudah juga ditempati beribadah hari Minggu. Iya, iya. Setiap Minggu, iya, sejak jadi tempat kebaktian, ya. Jadi, iya tu, na ikut tempat kebaktian, garagai mo pondok-pondok to. Iya, garagai mo to, dipapai siamo pissan to. Tapi khusus tempat kebaktian. Oke. Administrasi tetap terpusat ke induk. Induk, Saloso waktu itu, ya. Iya. Nanti cabang baru mulai ada buku bantu dibuat di Iya. Di sana, ya. Iya. Waktu dibuka tempat kebaktian atau waktu jadi cabang, siapa yang miingat yang pertama-pertama tinggal di daerah lokasi itu? Iya. Oh, Pak Karel Karaeng, Iya. Pak apa te, Pak Anto Sambale, Pak Lawrence. Iya. Itu masih Pak mereka Lebang. Majelis juga, tapi Pak Pendeta? Iya, majelis semua. Di Saloso juga? Iya, di Saloso. Siapa lagi? Ya, Pak Lebang, Pak Lambe. Siapa lagi? Iya. Ambai mane bang siapa? Anu, Wati. Wati. Kalau Pendeta Palilu? Ya. Oh, aktif pa tu waktu. Masih aktif. Masih aktif. Jadi tidak tinggal di situ? Tidak, tinggal di sana, tapi tidak aktif karena selalu keluar terus. Oh, waktu itu sudah pengurus wilayah dia, ya? Iya, ketua wilayah dulu. Nang ketua wilayah mungkin saya. Iya. Masih juga ketua wilayah itu. Masih juga. Male tarru' melayani lah, sebab kurang apa tu pendeta. Pendeta, ya? Iya, iya. Ya, dari itu berkesan duka sama jadi ya tinde sistem pelayanan, ya, di ian na den apa-apa. Na keras, anu, ya, keras na pada keras kan nih. Yo, sampai pernah terjadi curiga tu, anu, nakua tu, wah, kombai to Rembon, na to Tondon nya pole. Nah, itu. Yo, tapi akhirnya kan, na kona tu kan, kodami anu bang tu apa, kona ta erang na saya pendeta. Jadi kalau ada kasus ini, masalah, tantangan, aku bangsia aku selesaikan nih. Madomi bangsia tu kiana demo pelayanan tu Mario kan, "Halo, selamat sore." Oh, sipa'kada bangsia aman, tidak pernah ada dendam-dendam apa. Apa hal yang paling berat dirasakan selama melayani di Saloso 8 tahun? Kalau hal yang dikatakan berat, apa ya? Yang pertama saya rasa berat itu waktu persiapan. Saba' mintu'na kita nasang apa nggaragai. Kita nggaragai liturgi, kita mpilei penanian, kita mpasadia bahan. Nah, iya te bahan dia, na buat karena tole-tole to. Jadi, didaka'mo to, jadi buku-buku referensi saya itu banyak. Di situ. Jadi, iya to tu magasa kusa'ding dalam rangka persiapan untuk pelayanan. Aku kodako na konco na kuah, tole-tole, tole-tole, na anu to. Jadi, saya banyak, jadi yang saya rasa berat waktu di sana itu masalah persiapan untuk pelayanan, kumua ianna ia tene anu, umba mulai kua, bahan apa tu la dipake, sehingga betul kena tu motivasi kita to untuk pelayanan bagi dia. Jadi ia to tu biasa mpa mabanda na dalam pelayanan selama itu. Ianna senga'na kan mangura pake jadi jalan. Oh, biasa tangnga bongi kusule jo banua. Iyo, apalagi ke domo lu kuni ma'lingka, itu nakataku'na tau do mai te lalan do mai ke anu, oh, Malena' te lendu' lakona, kan ta'pe lalan batattar kia. Iyo. Iya to mininna, kataku' mate tau to mininna lo. Male bongina' lo kian. Berusaha kukua kengku sitiro duka tu nasangna tau patae, mataku' sitirona' kapang iyo. Iya nakua tau, tae' na tongan itu pandita, kadanna kumua, iya na den sola Puang na marira duka itu apa ke nang tae' ne kataku' ke tae' ne patongan. Iya ne patongan ko nang mentireke duka iya. Iya na tae' ne patongan nang mambela iya ke iya. Iya. Baik, Pak Pendeta. Jadi itu semua tentang cerita selama Pak Pendeta ada di Jemaat Saloso sejak tahun 91 sampai kurang lebih 99 ya. Ya, bulan 9 juga, tahun 99, bulan 9 juga saya tinggalkan Saloso. Ya. Dan ada masa antara Pak Pendeta datang di situ dengan masa kepergian Pak Bakurru. Karena Pak Bakurru, tadi Pak Pendeta katakan sudah pergi, sudah mungkin sekitar berapa tahun itu? 11 tahun. 11 tahun, ya, baru ada pendeta. Jadi ada 11 tahun waktu kekosongan pelayan di situ. Ya, ya. Iya to mimale, mikilaleraka kumua tappa den raka sonda mitama to, atau masai duka pa ma'kampa Saloso namane den sonda? Madongi. Langsung. Langsung masuk, Pak Rante Tana. Dari Tallunglipu. Dari Tallunglipu ya. Oke. Mungkin terakhir. Den raka mipekutana-tananni atau naceritangkomi sola-solami tu majelis-majelis gereja matuamu sambali di Saloso, umbara susi tiparandukna te jemaat Saloso? Saba' kan ta' mitiroi, tapi siapa tahu den tau maccerita lako kamu ba'tu mipekutana-tananni, bisa raka mipokada-kadangki itu tu. Umba nakua na tiparanduk tu kombongan sambali Saloso? Tahun-tahun pira kira-kira sia umba susi ke den tu cerita mirangi? Tae' tu, tae' nalambi' tangnga'ku telusuri bang pissan to. Iya. Ya, jadi lebih terbuka to. Iya, iya. Tae' la, tae' sempat untelusuri tu anu itu. Iya tu lan tandai tu, oh, na di siapa tu nenek anak sambali. Iya. Siapa Madeten buda ini, beres ya tu buda. Iya. Ne' Lolok Batu tu buda pako tang disseng nang saking. Antara Ne' Lolok Batu dengan Ne' Madeten, kalau menurut Pak Pendeta, mana yang lebih duluan jadi majelis gereja? Bai sibara' ya kapang. Sibara' ya. Anu duka tu buda bu bisa na tanda-tanda itu, Ne' Pongerang. Ya, Pongerang. Ya, karena buda berkomunikasi dengan tokoh-tokoh masyarakat duka sia to. Betul. Iya to, iya to tu buda pergaulanna duka, Ne' Pongerang. Jadi dia mungkin banyak bertanya begitu ya. Ya, apalagi kan keluarga, ya tu ndo anak-anak kan keluarga di lingkungan di situ. Oke. Ya, jadi ma'din natandai ta tu situasi sambali. Tae' sempat cek-cek itu. Tadi Pak Pendeta ada yang mau ditambah? Gali lagi. Itu. Enggak, akhirnya sudah cukup. Tapi dari pertumbuhan, kalau menurut Pak Pendeta, selama 8 tahun itu, pengamatan Pak Pendeta mengenai pertumbuhan jemaat, baik dari segi kesadaran berjemaat, kesadaran bermasyarakat, toh, bagaimana perkembangan tu mitiro, mialami. Artinya kan ini kan kita, pertama itu soal pertumbuhan jemaat, lalu ya jemaat ini tidak bisa pisah dari masyarakat. Sebetulnya aku mau ada tokoh adat, tokoh masyarakat, pemerintah, toh. Ya, ianna kuntiro tu perkembanganna memang tidak terlalu cepat. Agak lambat tu pertumbuhan tentang masalah beriman, masalah iman. Jadi, kan lebih banyak, iapi namane buda ke denni waktu, denni konsultasi secara khusus demi anggota jemaat to. Jadi dalam rangka perkunjungan-perkunjungan khusus itu, yang lebih banyak memberikan sebenarnya pertumbuhan. Pa umba la nakua tonna aku na tae' waktu male berkunjung bang. Jadi dennopi to masaki, denpi masalah, denpi anu namane, den perkunjungan khusus kupogau'. Tapi dalam hal perkunjungan-perkunjungan biasa, jarang karena ya mesti waktu terlalu padat toh, karena pendeta jemaat-jemaat, jadi rata-rata jemaat dilayani begitu, Pak. Den paraka buda paraka to Diong Palopo to dolo tonna mi Sambali. Sia mana pirang termasuk Ne' Butu Sambali kan diong Palopo to dolo to sia Ne' Bakka sia Ne'. Sarani mi tu Ne' Butu to Sambali. Tae'pa. Sarani mi. Dikua tae'pa na aku njo'i. Tae'pa, aku njo'i tu Ne' Butu. Aku njo'i, iamo to na kuan anu. Oh, Nenek Dokter Yai. Iya, Nenek Dokter Yai. Aku njo'i. Oh. Iya, tu Ne' Butu, kan si bapa sia Ne' Bakka. Sia Ne' Obi. Iamo to kukuanni kukua, na ia pinanu te tu matoke sarani ko tiro bangmi do. Umba nakua, to parengnge'komi, tapi matantu na mane den kande mikande. Iake ma'kumpulan kan tiro, siomo di batu, na bangkomi ampomi ba'tu deppa ba'tu apa, umba la mingkande deppa ke langkomi aruk to dolo to. Iyo. Pengucapan apa mai, oh, mintu ni kande, masagala itu, apa iya tu. Jadi iya tu deata inde te, oh, laba' mai iya, tae' mana toro mataku mo, buda marang untuk karep. Tae'pa na aku pendek tu ne. Tambahkan sini, Pak. Iya. Iya. Jadi kalau Pak Pendeta lulus pelayanannya, saya di sana, katakanlah kantor Sambali kan toh. Iya, iya, iya. Jadi, ya kan Pak Pendeta ini lambat pertumbuhannya. Memang awalnya lambat. Oke, Malaysia Sambali, sebab bisa dibayangkan 11 tahun yang lalu tidak punya pendeta, pelayan mereka-mereka saja. Nah, setelah kami datang, pelayanan itu baik dari PPGT, sekolah minggu, dan PWGT memang bertumbuh. Pertama karena saya juga langsung mengajar sekolah minggu, sekalian jadi pembina. Begitu juga di PWGT, setelah saya masuk pengurus wilayah, jadi bertambah pengetahuanku, kembali juga ke Jemaat Saloso, dan katakanlah Jemaat Saloso itu sebahagian anggota keluarga. Oh. Ya. Jadi mereka juga seolah-olah semua, ianna den apa dipokadanni, mereka mendukung kumua inde polo ora tu lasian, ya tak ada pada kita. Akhirnya juga mereka aktif dalam pelayanan. Jadi pertumbuhan anggota jemaat yang datang beribadah memang ada kalanya tidak kelihatan bertumbuh, tapi sebenarnya bertumbuh, Pak. Sebab sisonda-sonda ri saya. Iya, iya. Susi duka Pak Seto tu kumpulan. Setelah pendekatan dan lain sebagainya, dari segi PWGT, apalagi kemasyarakatan, biasa mo to ma'pakawin, nakua, benni ibu sau na jamai jo rumah jabatan. Apalagi ke diberkati lu gereja. Jadi, anggota jemaat semakin dekat, juga masyarakat pada umumnya. Jadi, tae' mani tandai kumua to lantan kurang kalangan te, Katolik ya, dan lain sebagainya. To sallang raka, kedai duka to sallang Sambali. Iya. Tetap menjadi satu kesatuan kumua. Tidak ada jarak di antara mereka. Jadi akrab mo to tu persekutuan, PWGT juga semakin meningkat. Begitu juga PPGT. Untuk tumbang mo bertumbuh to, iamo to kukua, ina mangngana to tinde ampoku. Tonna kumbali lian nakua mitu, nanam tu na bagian tu langgosa mama. Apa? Bisanya lo? Bisa lah. Bela toma. Jadi artinya setelah kami pergi, bibit-bibit yang ditabur itu bertumbuh. Mulai bertumbuh. Iya. Jadi setelah kami pergi, saya lihat hasilnya yang dekat dengan kami di sana, ya sudah, artinya Tuhan sudah memakai dan benih itu sudah tumbuh. Jadi syukur bahwa Tuhanlah yang menabur dan Tuhan memakai kita. Dan menjadi satu sukacita bagi saya, Pak, bahwa setelah dari Saloso ke tempat lain, bekal di Saloso itu dengan segala suka duka yang membuat kita lebih kuat dan singkatnya, iman juga semakin bertumbuh dan, apa namanya, karakter dalam pelayanan semakin kokoh. Luar biasa. Yo, ya, betul tu, tae' ke lain pokadai na kumua, iate kami keluarga, ko na tae' duka mungkin la susi na to melayani ke na tae' na mama'na. Jadi ibu aktif semua di Saloso tahun sembilan berapa itu ko jadi ketua wilayah lah? 92. 92 sampai tahun berapa? 2000 berapa ini? 2005. 2025. 2005. 2005. Enggak. 2005. 2005 ni berhenti jadi ketua wilayah. Jadi masuk dulu wakil ketua, baru ketua. Ya. Jadi lima periode di pengurus wilayah, yo. PWGT. Yo, PWGT. Jadi saya kira ko ya misa' tinde anu kumua ta' duka na mungkin tu kita pandita ke kita muane. Dan sebaliknya saya kira ke pandita na baine, ke tae' nadukung ki balinta. Ya. Jadi, iamoto nasanga nene' kumua, lebih buda tu komunikasi napogau' baine daripada kita muane. Sitonganna ke anu dalam hubungan dengan kemasyarakatan. Pak Pendeta, anak berapa, maaf? Empat. Waktu datang di Saloso sudah berapa? Memang sudah empat. Memang sudah empat. Berarti semua dirembon semua ya? Iya. Enggak, di Baba. Di Molo juga tidak. Oh, di Molo. Iya, di Baba. Tempat pelayanan pertama. Lokasi PI. Oh, lokasi PI. Iya. Oke. Bagaimana, Pak Pendeta? Tapi artinya, kan tadi kita bilang tentu ada hal-hal yang di mana Pak Pendeta tampil sebagai seorang pendeta, walaupun itu harus berhadapan dengan baik anggota jemaat maupun non anggota jemaat. Toh? Ada hal-hal prinsip, misalnya berhubungan, hubungan gereja dengan adat, hubungan gereja dengan budaya, dan sebagainya. Waktu itu. Ya, jadi waktu saya masih di sana, saya aktif juga biasa di bidang politik, tapi jo Pa'ampi pe waktu itu. Golkar, ya. Ya, di Golkar. Tapi ko yang penting deh, saya kira kuncinya semua dari pribadi kita dalam membuat komunikasi. Artinya tetap kita tampilkan bahwa kita adalah pelayan. Nah, unsur-unsur yang lainnya, saba' iamoto pokada kukua, ia tong kumane rampo, nang pokada kukua ko, saya punya harga diri dan saya punya perasaan. Jadi, iamoto ko karena banyak pengalaman dalam kaitan dengan komunikasi kemasyarakatan, karena buda-buda tu paissan duka to, jadi sisondaka situ ketimbangan te mai to matua-tua ke denni apa, biasa anakna kutanai, biasa kukutanai, apa, madomi' bangka sipahang, saba' sanga kumua silambiran tu pahangta. Jadi ianna den aku tang palambi', ion patamai nako ianna kami nde lu susito, susito, ko io ianna jo tondok senga' susio to, pa iatu malesona didaka, apalagi to sarani miki, la susi to ditempuh. Jadi saya selalu mencari solusi begitu, Pak, dalam menghadapi, nah, buda itu masalah muncul dalam keluarga, dalam kemasyarakatan, tapi selalu kita arahkan kepada iman. Kumua ko ianta to sarani, tatiro susi to. Ya. Da tapalanni penaa siapa. Dan juga kita, nah, ini yang paling berkesan, tapi yang tadi kuat karena kembali ke keluarga dan teman kerja. Jadi itu na pemilihan partai, Pak, toh? Kami di Golkar mayoritas PDI di Saloso. Ya, ya, ya. Ya, oh, nah, PDI waktu itu, PDI dengan Golkar. Nah, karena kami Golkar, ada majelis gereja yang katakan, "Jangan pagadi itu pandita, sing nasang PDI itu." Ya, malah Pak Pendeta ada clash dengan majelis gereja saat itu, tapi saya kami kumua, apa namanya, Pak Pendeta juga khusus minta tuh mau tampil dengan karakter tondongnya. Dan ya, ta' duka namorai talo kumua karena hakku aku. Kenapa la misanga kumua seng na PDI tu pagedenna, na mipersembahkan mo milan mulai pi kumua seng na PDI. Nambo na koto ke seng na Golkar. Oh, khusus itu. Jadi ada masalah sedikit seperti itu, tapi katakanlah karena dari segi hubungan kekeluargaan dan sangat keluarga, pribadi, ya, pribadi, saya sendiri yang menyatakan pendekatan lama kumpulan. Iya. Ada bagianku. Tapi male na. Nakuami tu bainena, "Miseo ma'kumpulan." Ko na apa kiasena ma'kumpulan nikua. Tarru mo to, saba' tandai ko tae' na mangiru' kopi. Kua tae' pale' kopi le, teng diiru' dako', kua na tae' to mangiru' kopi nde. Kua tae' kaseng benna, kaseng kulon nalli kopi, masa aku la dako' te la mangiru' kopi na tae' kopi. Langsung na den ibu na seng na kua, "Palaku jo," kua, "Nyale ka." Betu seng kulon nallianni kopi, na bentongan na to, mita tama to. Setelah saya pulang beli kopi, kukua, "Dak, pada aku nggaragai tu kopi jo dapo'." Mangka ka ma'pulang na to milong garagai tu kopi. Saya anggap tidak ada apa-apa, saya tidak tahu bilang ada persoalannya dengan Pak Pendeta. Ya. Saya anggap tidak ada apa-apa. Istrinya juga pura-pura begitu, jadi keduanya kami ini pura-pura. Ya. Sudah program to, sudah nama aku pulang ke kami. Matana sia, matana, tak ada apa-apa. Saba' ditandaimo karakter, jadi mungkin malas duka waktu itu, jadi napasusi kami itu. Tapi begitulah pelayan, harus siap menerima kenyataan. Iya, iya. Ko aman dengan sendirinya. Malah setelah itu kami lebih akrab lagi. Jadi adanya masalah seperti itu, ada hubungan kekeluargaan yang lebih dekat dan hubungan dalam jemaat. Ianna bulan na mo bagian to, no, ka, ma'persiapan siapa raka? Badaku, piring. Iya, pasti tidak tambahkan, Pak, ya, tangki sambali, karena saya yang mengatur pelayanan. Ya, ada beberapa pendeta yang kami pakai. Sekalipun waktu itu, kota bang apa itu sangat transport. Kumua Pak Tebeng sirra kala benni ba atau apa kata. Jadi termasuk Pak Panggalo. Pak Apolus Boki, ya, yang melayani dulu di Buntu Pasele. Ya, beberapa pendeta yang katakanlah yang akrab dengan akrab kita. Dengan kita, tapi si pisah-pisah, nah. Ya, kita ko itu majelis gereja. Nah, tae' mangapa dibenni, kukua, sebab perintah. Iya, Pak. Kukua, tae' ada ya, na ditambai kumua, la den asal sia otona. Jadi, ya tu saya tu sugi'na Puang Matua, jadi jangan berharap kumua nakongki, na tae' bang seng dilingki, tae' ada. Ala pa'parantian, ya, den duka tambai male, na. Jadi, pendekatan susi bang itu pendeta yang akrab dengan kita, kita panggil. Jadi, katakanlah setelah itu pencerahan semakin, ya, ya, banyak mendukung. Anu, pesan saja, yang terbuka Pak almarhum di Kadaya to, kan mangka tau memilih, kan targetnya nakua, ya tu PDI la 90% la diala. Ya, ya. Nah, waktu itu kan saya masih aktif di AMPI, Pak Luther Pongrekun, Luther Tamba, inde sia to kisibantu jo nasang Golkar. Yang mana posko Golkar daya Lapangan Bakti. Sia rate mudaya siapa mai to. Iyo. Nek Mane di dio, oh, umbai ta tandai. Nek Mane sambari anu. Iyo, ta. Iyo. Bai mutandai le rina. Nurangi misalnya Nek Mane. Adinna Nek Busso sambari, ta pernah dadi tinde di dio, kumpulan kasambali, sipacciari, anu kan ni aku nala bagian to. Dibaptis di rumah. Iyo. Ta, ma anu pole, ipopangakuri. Ta pernah dio, ipopangakuri la tama Sarani. Nah, dikua di dio, tomatuamo. Oh, na mangka tau ma'pili, ada question, tangke lantanga, pa, nari inde to, aku inde to. Ya tu papa apa sangana to mangka duka mate tu papa to ma'jama dai BPS pisan, dai STT duka. Balik. Bapak anu, bapak anu. Iya. Jadi, dia do namai do kampung, do mai kampung. Wong apa? Iya. Tak pernah Nenek Mane to. Yo, Pong Kombong. Pong Kombong. Yo. Anu mito jo. Na anu mangka ma'ibadah to. Na kuamai. Na dulu bang siamo. Na kue. Mutandai siaraka? Musangaraka sengna Golkar di Pagadian koloan Saloso. Na kupokada dolo kukua, nang kupokada dolo kukua, harga diri saya ada, perasaan saya ada to. Merasa anu to, kan mari kalen teki jong ki lantai to. Yo, senang kupadolo lette, kuste mari kalen teki jong to. Iya. Kupadona mulu te lette kiri, kananku, kiringku. Kupadona mulu kusasa kubalik, pa jong na sasa kubalik, tu ne Elia lantanga. Tappa kusiok limanna se, kutemme te. Lima kanan te, iya te tappa kutemme te, pa kudidi rokko. Iya te limangku nang tamu ku ane, kupasusi majong to letteku des to. Kenna anu pajongna to, pasusi mansi. Kukua kekana te kude to, musi kude to saba. Kukua kude bela diri. Senampagi mas. Kukua mi apa tu sanga? Pokare, parantu mo na kumamirring sa mangura pa ala. Langsung kutemme' na matadi' kanukungku, temme' tama tinde. Temme' tama te kukua, na bebana dako' tinde la morenna, kule' to limanna. Wah, persis te. Kua apa tu musanga? Musanga pole politik tu gereja. Inda nadai ko to. Pokadeki anu. Kurang ajar i. Yo, tappa kupebone, tu pong kombong sasami konno rokko padang. Mengkaloko mi remi tende te kena muane komi. Tana tandai pong nari ko. Aku la napa'kadan. Ah, iya, iya. Nasanga ia napa'kadan. Iya, iya. Na kua apa te, tu pandita, sende te anu kukua tole pipissan. Tae' kule tu limammu. Tappa nasappa ne Elia to, saba' natiro mo ma'parondo mo letteku, kukua na sambeko langngan tu barokona tinde. Ya, na lammo tangaku ko, kule tona siteku, kabe tusukna lammo kusanga. Mane pansa kande ma'parondo anto na Elia nakomi. Tae' mana tongan te cerami. Na pong kombong ma, tare mo bunga jong padang. Ko mengkaloko imai. Tong pandita, dai male mai iari tu to sanga kalena, mengkalomi kianu. Mane ri natandai kapang kuan. Nari mo tu dang. Iyo, papa, nari mo tu na amba duka kina la mengkalo. Nah, mangka to. Mai sanga minggu mate mi tu anak anu lo, tu mate mamma o. Mamma na mate tarru o, tukang cukur. Ippi. Ippi. Eppi. Eppi, yo, mate mamma na mamma tarru to. Satu minggu kemudian itu, te lo anu. Sirono rokkona sia mamma Rani jong o. Te banua batu jong ka e. Te sauna ne apa sau e. Te mate duka mamma na jo. Te mate mamma jo la, te mangkai kaburu pissan na. Iya. Iya. Mama Epi, iyo. Iyo. Jadi anak-anak to mate na mamma na mate. Ah, kebaktian saya jong. Dolo mi jong. To ni kola kebaktian to to. Dolo jong. Ko aku ya lonna la bagian. Batana ya langsung tau tandai kuma deng kasus situ. Ale jong to. Ma'dokko jong lanto inan anu, pajong bang piki ma'dok. Bu, tena. Wah, selamat sore semua. Bagaimana kabar? Tappa yak salama' dolo, tappa mpatado liman, oko tappa metana. Nakua me, pepala kusanga me to rembon tong pandita. Jadi musana, iyo, nasana to rembon to. Wah, karebo no ko to susi to, tak share kamu rekam itu. Kenanu, nanti kita edit, ya. Ah, nanti dia, nanti dia, dia. Anu, to, to, nasami piasa, anu, natandai siarate, daya posko. Male liang nakua, den para persoalan inde apa, mindara tulang kambe ko me kukua, na inde pokade, tare to papa. Aman, tidak ada, nah, jadi yang to ko, yang to sanga nenekna. Akrab bang semua, tetap malah akrab lima. Malah nakua na ne lia nakua, hati-hati ko. Kukua, iyo, ya, apa pura itu, nakua na tama tu, nakua hati-hati ko. Abis itu kan aku kena minti lo macam caraku. Mereka mirka wasit, kusisinggel. Atau mau pakai alat. Pokade kianu. Ke mereka mi wasit, saba' ta' aku tarima itu di pas, namanya saya nak kupokade, ku harga diri saya. Iyo, dan perasaan saya, Pak. Ta' na tongan to, masa persoalan politik mi lalombai tama gereja? Tidak benar itu. Kalau itu terjadi, ya silakan, tapi jangan coba-coba masukkan politik itu dalam gereja. Gereja, persoalan gereja tu na, iyo kamu lo bukan na, ma'ibadah kita na. Aku lalu nyana. Ya na den anu, na tamuina jong batatta ke muane na, anu, kan tae' ka tungku male lian, anu, jadi na tamuina ke muane, kuewa, ta' aku palayan ni. Oh ya, macam tu, na ni na ke den anu, ya. Tapi ya, puji Tuhan, itu malah menjadi momen untuk akrab, akrab, kembali ya. Dan, iya. Jadi semakin anu duka to, to kumu susi pure to ke pandita, tae' na ma'sentimen sia anu. Kona masussa, iyamoto kupake duka alat, sebagai anu to kua, iyamoto iana den masalah la'bi mellong ke na maronganna tobangki, umbanna miala ke tobangki, nangkarangki tau nia ke kita kalenan malimbangun jong mai. Iya. La'bi ren ia kita kalenan malimbangun daripada tau nangkarangki, biasaki nakoto tau ki anu. Jadi ianna tau mpemeloiki, bisaki nacerita sala tau. Tapi ianna kita mpemeloi kaleta, akrab, bagus kembali. Ya, ya, ya. Ya, ya, betul tu artinya. Ya. Artinya, aromanya kan, aroma hubungan politik dan sebagainya, pengaruh macam-macam itu si rautana kata anu, itu memang dari dulu dan sampai sekarang itu masih terus ada, artinya itu suasana seperti itu. Nah, persoalannya bagaimana kita sebagai pendeta menghadapi itu ya, susi betul misalnya atau, artinya ya pendeta itu memang berdiri pada tempatnya dan tidak miring kiri, tidak miring kanan. Artinya, ya, kalau ada apa-apa ya, bagaimana menyelesaikan jatuh tuh. Artinya itu yang perlu juga, karena itu bagian dari pertumbuhan jemaat, bagaimana kita dinamika pelayanan. Dinamika pelayanan. Jadi buda tantangan, tapi yang untuk kita kalena yang pemilih. Terakhir ini, terakhir sekali. Kalau la dirara te gerejata. Ya. Sebagai seorang pendeta yang pernah melayani di Saloso, den raka tu pepasan la mipokadangkan to Saloso? Na bisa ki, ya, katakanlah ya te kamu kenna morongan bangunan, napake komi Puang Matua se ma'pondasi. Oh, mangka to denmo pandita senga' to se umpatarru'i, patoppo' misa' batu, ba'tu da'dua batu. Oh, susito. Totemo te sangami kumua mangka melomo te gereja na dirara lan te taun iate, den raka kada pepasan la mipokadangkan to Saloso, sitetena jiona kapatonganan, sia umba susitu bergereja, na nenne' na kilalai to Saloso. Susito. Ya, ada na perangiri tinde dolo. Ya, kesan-kesan kennana. Jadi, ianna pahangku, pertama-tama dikua, ya te gereja kan napanne Puang. Kita hanya sebagai alat. Jadi, dikua umba la takua tu dikua to ma'patongan, tapamaleso tu kasiumpuranta Puang Matua lan katuoanta su'nitu siapiki. Saba' den attu iate katuoan iate kan sisonda situka'. Ianta mangurapa, ba iatu falsafah to matua la dipake. Ianta mangurapa na biasa malameme pa batu ilese. Ta'pa itandai kumua masiang dong bongi, masaki na raka, laki baine na raka, la den raka anakku apa mai, dan sebagainya. Jadi hidup ini kan punya proses. Iamoto umba la takua jagai te kapatongananta, tatontong lumingka pentiro, lumingka kapatonganan, da' tame lumingka pentiro mata. Jadi apapun yang terjadi, la tontong ia maleso kumua iate gedung gereja alat napake Puang Matua la tanii siumpu. Lan pasikitanan pa'inaanta, lan pasikitanan kapatongananta, rannunta selagi kita masih hidup. Desia mani upa', niate kapatongananta membua kumua la masussa la manama, la tuoki la mateki, na taunnaki Puang. Sehingga surga adalah milik kita. Ia manna to tu kutiro lan bala takua umpadanni tu mai anggota jemaat to. Bagaimana memberi pesan itu kumua jangan sampai kita, apa istilah lan tata gereja to kumua meleset, ke dalam sementara dalam arak-arakan jangan sampai kita meleset. Tapi kita berjalan terus sampai titik terakhir. Karena Yesus sendiri mengatakan setia sampai akhir adalah bagian yang hakiki bagi orang percaya. Saya kira itu. Terima kasih. Lah, nah. Pak Pendeta. Ya, saya kira cukup. Terima kasih juga buat Ibu yang sudah membantu memberi informasi luar biasa, tambahan-tambahan. Saba' yang kutiro te cerita nina, ianna tuomo tu kamanguranna to tondon, ya denmo to mama tu patenang sule. Makanya kupadolo lambang banget tinde yang kukua punya perasaan, punya harga diri. Oh, inde laluan. Tapi akhirnya kan kita bangsa pemilih sule, Pak. Iya. Ya, kurre sumanga' attunna Pak Pendeta sola Bu Pendeta sudah bisa berbagi pengalaman dengan kami.